Pamiarsa, sasih panes sakadi mangkin dangan pisan nangiang kebakaran. Napi malih Denpasar akéh paumahan sané padat majanten dangan keni kebakaran. Salami abulan ungkuran kauningin sampun ping 30 wénten kebakaran. Kepala BPBD Denpasar, Ida Bagus Joni Ari Wibawa maosang, kasus kebakaran ring Denpasar kakantenang sering kapanggih, anutin data sané kaduénang daweg bulan Januari kantos Séptémber warsa 2023 puniki sampun wénten 133 kasus kebakaran ring Denpasar. Salami Januari Séptémber puniki, pinih akéh kasus kebakaran margi salami Agustus, ping 30 kasus, raris ring bulan Séptémber kantos 21 kasus kebakaran ring sawatara genah ring Kota Denpasar. Katahnyané, baya kebakaran mamargi sangkaning konsleting listrik, kompor, dupa, tur makar leluu. Salanturnyané ring bulan Séptémber, kebakaran ring wangunan mamargi kantos 21 kasus. Kantos mangkin, pikobet sané katampénin salami ngarepin kebakaran wantah padetnyané lalu lintas. Sokongan saking armada kendaraan pemadam, sementara ring wewidangan Kota Denpasar wénten sia armada pemadam kebakaran. Asapunika taler ring sajeroning ngicénin panguruhan majeng kramané, paiketan dané taler ngicénin pelatihan antuk penanganan awal kebakaran. Asmara Putra, Bali Post.